La Gira más conocida. Mira para acá. Mira a mí, que yo quiero ver la chica. Sí, me emocioné. Entonces que mi gente, espero que esté muy bien el día de hoy. Antes que nada quería pedirle una gran disculpa por la gran inactividad que he tenido en el canal de casi un mes, ya que no he podido subir videos debido a la gran situación del coronavirus. Espero y nos podamos ver muy pronto. Los dejo con el video. Bueno, vamos allá. El marco es un GW Raven RIM 26. Este marco es el modelo 2020. La suspensión es una GW 1.2 número 29. El cacho es un tipo Reaper, acompañado de unos manubrios color azul, marca Gorilla. También podemos encontrar la moñonera, una GW-MX color azul. El freno es un hidráulico Shimano MT200. El cual jala re duro. Tengo un juego de centro de rodamiento GW. Y las bielas, la verdad no me sé el nombre, así que si te lo sabes, me las puedes dejar aquí en los comentarios, por favor. Ya yéndonos hacia las llantas, podemos ver que tengo unos carretos Sakia, una pacha económica, unos radios de acero, unos aros GW M30 y unos cascarones Metropolis, los cuales están realmente gastados. Cuento con una silla Velo Plus, la cual ya está muy cansada, y mientras el tubo de la silla y la espiga son marca GW. Si te ha gustado el video, dale like y comenta. Y si quieres estar más pendiente para cuando suba más contenido, pues solamente suscríbete. Todo bien, está bueno. Ah, esta mundo así tiembla, vale.